Selâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuhu. Cumañız hayırlı mübarek olsun. Qısmet olsa, biz bugün cuma namazına qadar başlağan bir mevzumıznı devam etecekmiz. Eger hatırlağan olsañız, Bir qaç afta evel şirk mevzusına ve tevhid mevzusına başlağan edik ve bir vaazımıznı biz bu tevhid dedigimiz mevzuğa bağışlağan edik. Bu afta da bu mevzu aqqında laf etmege devam etecekmiz ve bitirmege tırışacaqmız, inşallahu taalâ. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbena la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Aziz ve muhterem cemaat, tevhid dedik ve bu mevzular aqqında keçken afta sizlernen subetleşken edik. Men qısqadan hatırlatacam ve ondan soñ künümiznen alâqalı bir qaç meselege diqqatıñıznı çekmege tırışacam. Tevhid nedir? Tevhid, kelime, söz manası olaraq Vahdetten kelme. Vahdet birlik demek. Tevhid de bir tanımaq demek. Yani yegâne, yedinstvenniy olaraq tanımaq demek. Kimni tanımaq? Yaratıcını tanımaq. Yani bizni, kâinatnı, bu dünyanı yaratqan bir Allah olğanını bilmek ve tek Onıñ, bu tek olğan Yaratıcınıñ, ibadetke lâyıq olğanını tanımaq ve tek Oña ibadet etmek. Tevhid bu demektir. Demek ki, İslam alimleri şu tariften de körgeniñiz dayın, tevhidni ekige ayırırlar, derler ki, bir ulühiyet ya da rububiyet tevhidi bardır, yani kâinatnıñ yaratıcısınıñ bir olğanını qabul etmek, yani başqa, meselâ, yelni ya da, meselâ, yağmurnı yaratqan ya da bizlerge cibergen bir ilâh ya da bir tañrı, meselâ, topraqtan, işte, çeşit türlü ösümliklerni östürgen başqa bir tañrı, meselâ, sevgi ve ilâhre kibi duyğularnı yaratqan ve olarnı idare etken başqa bir tañrı degil. Er şeyni yaratqan ve qolunda tutqan, idare etken bir tek tañrı olğanını qabul etmek. Buña ulühiyet ya da rububiyet tevhidi adı berile. Ne içün bunı bu şekilde izaat ettim? Çünki künümizde de bu şekilde yañlışlıqlar bar ve eskiden tarihten de siz, meselâ, yunan felsefesinde ya da mifologiyasında öyle amellerge, öyle fiillerge insanların dalğanını oquya bilesiñiz. Ameliy, ekinci çeşidi, ameliy ve ya iradiy tevhid degende, şu bir olaraq qabul ettigimiz Allahqa ibadet etmek ve ondan ğayrı iç kimseniñ ögünde egilmemek, iç kimseden bir şey istememek, kimsege yalvarmamaq demektir. Yani bir yaratıcını qabul etmek, Bu teoretiçeskiy ya da yürekte bir de ibadet etip Allahu Tealâğa Onıñ büyüklügini ve birligini tasdıq etmek degen manada. E, insanlar, meselâ, tarihte İslam kelmeden evvel Caillik devri dep aytamız biz o devirge, Arabistanda insanlar putlarğa ibadet eter edi. Künümizde de dünyanıñ farqlı yerlerinde o şekilde areket etken qavimlerge yaki milletlerge rast kelmek mümkün. Meselâ, İndistanda bardır, Qıtayda bardır, Vyetnamda bardır ve ilâhre. Eger ibadethanelerine kirseñiz, anda bir insan suretinde, şeklinde putlar körmek mümkün ya da böyle dokumentalnıy filmlerde siz bunı. Köredirsiz, baqadırsız televizorde, bazı vaqıt körsetirler. İşte, künümizde de demek ki, bu putperestlik dedigimiz şey bar. İşte, Quran-ı Kerimge baqqanda, bu eski caillik devrinde şu Mekkede yaşağan insanlar içün aytıla ve deyile ki, Olar Allahnıñ Yaratıcı, tek Yaratıcı olğanını qabul eter ediler, amma olarğa ne içün siz Allahnıñ yanında da bu putlarğa, idollarğa ibadet etesiñiz, tapınasıñız, olarğa dua etesiñiz, olardan bir şey isteysiñiz dep soralğanda, olar ayta edi ki, biz Olar bizim isteklerimizni Allahqa yetkizsinler dep, bizlerni Allahqa yaqlaştırsınlar dep biz olarnı vasıta olaraq qabul etemiz, dey ediler. Öyle bir manaçıq ayta ediler. Demek ki, biz bu ekinci Ameliy ya da iradiy tevhid dedigimiz, tevhidniñ ekinci çeşitini mında köremiz. Demek ki, Allahnı tek Yaratıcı olaraq qabul etmek yeterli degil, yeterli degil. Allahnı ibadetke lâyıq tek Tañrı olaraq qabul etmek te kerek ve tek Oña ibadet etmek kerek. Meselâ, ibadet degende neni qast etemiz? Ögünde egilmekni qast etem. Biz, meselâ, ruku-secde yapamız. Kimge ruku-secde yapamız? Tek Allahqa yapamız, başqa kimsege yapmaymız. Ondan soñ dua etemiz. Meselâ, hasta olsaq, şifa isteymiz. Şifa tek Allahtan istenir. Eger siz başqa bir kimseden şifa isteseñiz, o vaqıt şirk yapqan olursıñız, yani Allahnıñ derecesine bir başqa birisini yükseltip, Allahqa ortaq qoşqan olursıñız. Meselâ, rızıq isteymiz, degilmi? Rızıq isteymiz, o da tek Allahtan istenir. Çünki Quran-ı Kerimde rızıq berici olaraq tek Allah körsetilir. Aytıla ki, Allahu Taalâ Qolunda bütün dünyadaki şeylerniñ, hazinelerniñ anahtarlarını tutar. İstegenge rızqını keñişletir, istegenge daraltılır, dep buyurıla. Onıñ içün rızıq da tek Allahtan istenir ve ilâhre, ve ilâhre. Demek ki, tevhidni bu şekilde eki kategoriyada biz baqıp çıqqan soñ, tevhidke zıt olğan añlayışqa biz şirk dep ayta edik, bu Allahu Tealâğa ortaq qoşmaq, şerik qoşmaq. Yani Allahnıñ yanında birsini daa ibadetke lâyıq qabul etmek, demektir. İşte bu şirk de eki çeşit ola, İslam alimlerimiz bizlerge bu şekilde añlata, birisi büyük şirk, birisi de küçük şirk. Büyük şirk bu insannı dinden çıqarır, insannı dinden çıqarır, bu da Biraz evvel ketirdigim misalde olğanıday, yani insanlar sığırnı muqaddes qabul eter ya da böyle belli bir putqa ibadet eter, onıñ ögünde egilir, ondan, oña dua eter, ondan bir şey ister. Bazı yerlerde orf-adetke köre Bir idolnıñ ögüne ketirip aş qoyma bar ve ilâhre, ve ilâhre. Bu, o, Allahtan ğayrı bir şeyni tazim etmek, yani onı yükseltmek, Allah derecesine kötermek manasına kele. İşte bu büyük şirkke kire, açıqtan-açıq. Küçük şirk ne demek? Bu, riya ve kösterişnen bir şey yapmaq. Riya ve kösteriş. Riya ne demek? İşte, insanlar meni maqtasınlar, ya da insanlar menim yapqanım körip, bu ne qadar güzel yapa, desinler dep bir şeyni yapmaq. Yani samimiy, çin yürekli olmamaq. Meselâ, bir insan bir amelni, hayırlı, güzel bir işni yapqanda tek Allah rizası içün yapmaq kerek. Quran-ı Kerimde Bu şekilde buyurıla, Fa'budillâhe muhlisîne lehu'd-din. Allahu Tealâğa ibadet etiñiz ve yapqan işleriñizni ihlâslı yapıñız, tek Allah rizası içün yapıñız. Muhlisîne lehu'd-din. Yani Allahu Tealânıñ razılığını maqsat qabul etip, o maqsatnen yapıñız, başqa bir maqsatnen yapmañız. Eger o, Allah rizası içün yapılsa, o vaqıt mukâfatı tas-tamam berilecek. Peyğamber Efendimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, şirkniñ bu ekinci çeşidinen alâqalı, bu riya, kösteriş, pokazuha, dedigimiz. Meselenen alâqalı hadisleri de bar, amma eñ evelâ men bunen alâqalı Kehf suresiniñ 110-ncı ayetini oqumağa isteyim, manasını oquyım sizge. Allahu Teala şu şekilde buyura, Kim Rabbine qavuşmaqnı ümüt etse, Rabbine qavuşmaqnı ümüt etse, artıq salih bir amel işlesin, yahşı, savaplı bir iş yapsın ve Rabbine ibadette iç kimseni şerik qılmasın, dep buyurıla. Beydaviy degen bir tefsir alimimiz bu ayetni açıqlağanda şu şekilde buyura, Bu ayette keçken ibadette Allahqa şirk qoşmaqtan maqsat, ibadette ihlâslı ve samimiy olmaqtır, dep buyura. Allah'ın rızasınıñ tışındaki riya, kösteriş ve beñzeri buña oşağan menfaat duyğularını taşımaq demektir, dey. Demek ki, bu ayette, Kehf suresi 110-ncı ayette işte bu küçük şirk dedigimiz, bir iş yapqanda Allah rizası içün degil de, kösteriş içün yapma manası qast etilgenini alimlerimiz bizlerge açıqlay. Peyğamber Efendimizniñ de bir hadis-i şerifini mında sizge añıp keçeyim. Peyğamber Efendimiz böyle sahabelernen, öz dostlarınen, dava arqadaşlarınen beraber oturğanlarında bir künde buyura ki, Siziñ içün eñ çoq qorqqanım şey küçük şirktir, eş-şirkul esğar, dep buyura. Anda oturğan insanlar da Peyğamber Efendimizden soraylar, deyler ki, Ya Rasulallah, küçük şirk nedir? Efendimiz de şu şekilde açıqlay, ayta ki, küçük şirk bu riyadır, yani kösteriş, kösteriş içün bir şey yapmaqtır, dey. Ahiret kününde insanlarğa amelleriniñ, yapqan işleriniñ qarşılığı berilgeni vaqıt, Allah aytacaq ki, Dünya hayatında olğanda, başqaları seni körsinler ve maqtasınlar dep, riya ve kösteriş yapqan kişilerniñ yanına kitiñiz, olarıñ yanında er angi bir qarşılıq tapacaqsıñızmı, dep aytacaq. Yani, siz kimin içün bu işni yapqan olsañız, İşte, olarnıñ yanına kitiñiz, dep buyuracaq Allahu Teala ahirette. Meselâ, bir başqa hadis de bu mananı açıqlay, Ebu Hureyre Efendimizden rivayet etile, bunı epiñiz işitkendirsiñiz, men qısqadan tekrar eteyim, işte, ahiret kününde Peyğamberimiz dey ki, Allah'ın uzurına bir insan ketirilecek. Ve Allahu Teala ondan soracaq, deycek ki, işte men saña yaşayış, hayat, o qadar nimet berdim, sen ne yaptıñ menim rizam içün? O da deycek ki, men seniñ diniñi yükseltmek içün, yaymaq içün cenk meydanlarında qan töktüm, deycek, cihad yaptım, deycek. Allahu Teala deycek ki o insanğa, hayır, sen yalan aytasıñ. Sen insanlar ne qadar cesur adam desinler dep, Anda çıqtıñ ve qılıç salladıñ, deycek. Alıp kitiñiz onı cehennemge dep meleklerge emir emir buyuracaq. Ondan soñ bir alim kişi ketirilecek, dey Peyğamberimiz. Ve Allahu Teala ondan soracaq, Men saña o qadar ilim berdim, aqıl berdim, zekâ berdim, afıza berdim. Sen ne yaptıñ? O da deycek ki, men kitap yazdım, vaaz ettim, hutbe oqudım, insanlarğa güzel-güzel qonuşmalar yaptım. İşte, seniñ diniñi añlattım. Allahu Teala deycek ki, yoq, sen yalan aytasıñ. Sen, insanlar saña, bu adam ne qadar yahşı dülber laf ete, ne qadar güzel qırımtatarca bile, desinler dep areket ettiñ, sen menim rızam içün areket etmediñ, diycek. İşte sen dünyadaki mukâfatıñı aldıñ, ana insanlar seni maqtasın dep sen yaptıñ ya bunı, mukâfatıñı aldıñ, endi cehennemge, diycek Allahu Teala. Soñ bir de bir zengin adam kelecek, ketirilecek. Allahu Teala diycek ki, men saña o qadar rızıq berdim, sen ne yaptıñ? O da diycek ki, men seniñ emir ettigiñ bütün hayır işlerge İşte, zenginligim, seniñ bergen rızqıñı masraf ettim. İşte, bilmem, cami qurdurdım, bilmem, çeşme yaptırttım, köprü yaptırttım. musulman balaçıqlarğa stipendiya berdim, olarnı oquttım, diycek. Sadaqa berdim, zekât berdim, Allahu Teala diycek ki, sen menim rızam içün bunı yapmadıñ. İnsanlar, bu ne qadar cümert, ne qadar yahşı bir insan desinler dep sen bunı yaptıñ. Cemaat içinde avtoritet qazanmaq içün bunı yaptıñ, menim rızam içün yapmadıñ, diycek ve sen dünyada eken endi mukâfatıñ aldıñ. Ahirette mukâfatıñ yoq dep, onı de cehennemge doğru alıp kitmesi içün meleklerge emir berecek, dey Peyğamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde. İşte, riya demek bu demektir, ihlâs, samimiylik demek de bir hayırlı, güzel bir iş yapqanda Allah rizası içün yapmaq demektir. Künümizdeki bir dane fikir adamı şu şekilde açıqlar bu mevzunı, der ki, emen er kün ve er fırsatta şunı biz hatırlamaq ve unutmamaq kerekmiz, insan kim olsa olsun ve yapqan, qazanğan ya da başarğan şeylerni qatiyen özüne mal etmemek kerek. Bu ap-açıq bir şirktir. Eger de bir insan bir şeyni men yaptım, men ettim dese, o, bu işlerniñ meydanğa kelmesi içün ya da o işlerni meydanğa ketirgen esas küç menbaasından o işlerni qoparğan ola ve o başqa bir küç qaynağına, menbasına o işlerni oturtmağa mecbur. Çünki bir iş meydanğa kelmesi içün oña bir küç kerek. Eger sen o işni Allahqa bermeseñ, avale etmeseñ, Allah yaptı demeseñ, o vaqıt başqa bir kimsege tayandırtmaq kereksiñ, o vaqıt sen men yaptım deysiñ. Men yaptım degeniñde ise o işniñ bereketi yoq olıp kite. Çünki seniñ o işni yapmağa küçüñ yetmey, amma esas küç qaynağından sen o işni qopardıñ. Demek ki, bu em şirk, em günahtır, men yaptım demek, em de işniñ bereketsizligini meydanğa ketire. Tamam? Onıñ içün musulman qatiyen öyle dememeli, biz deymiz ki, biz sebepçi oldıq. Tamam? Meselâ, bir insannıñ musulman olmasına biz sebepçi oldıq. Bir cami qurulmasına biz sebepçi oldıq. Biz cami qursaq da, biz sebepçi oldıq. Men bir million dollar bersem de, men sebepçi oldım. Çünki maña o aqçını bergen Allah, maña küçni bergen Allah, meni yaratqan Allah, maña aqılnı bergen Allah ve maña cami qurma tüşüncesini bergen de Allah. Sen ne yaptıñ ki? Onıñ içün insan köterip olamaycağı şeyni üstüne almamalı. Bizde bir ata sözü bar, ne ne bilseñ bil, deyler, amma addıñı bil, deyler. Yani öz yerini insan pek yahşı bilmek kerek. İnsan öz yerini bilmese, men bilesem, eñ yaramayı odır. Endi künümiznen alâqalı bir-eki meseleler açıqlamağa vaqıt keldi, amma ezan da oquldı. Kene de biz başlayıq, kitip olğanımız qadar kitermiz, inşalla. Bu tevhid añlayışınen alâqalı olaraq farq, bütün meselelernen alâqalı olğanı dayın, insanlar ifrat ya da tefritke qaçıp kite. Bu insanlarğa mahsus bir tabiat çizgisidir. Bir şeyni yapayım degende ya da qaş yapayım degende köz çıqara insan. Onıñ içün bir granitsanı, sıñırnı keçip kite. Ya bir fanatizm derecesine ketire bunı, ya da lâqayt qala, iç yañaşmay. Bu ekisi de kraynostdır. İslam dini ise Ya da Quran-ı Kerim bizlerni, musulmanları, ümmetun vasatun, yani orta bir ümmet, orta yoldan kitken insanlar dep vasıflandıra Quran-ı Kerimde, demek ki, musulmannıñ bir hususiyeti, osobennosti, bu aşırılıqlardan uzaq olmasıdır. Ehl-i sünnet vel-cemaat olaraq bizim din añlayışımız de bunıñ üzerine quruludır, yani aşırılıqlardan uzaq olğan. cemaat ve dinniy yaşayışta böyle lâqayt ta qalmağan, sıñırnı keçip, sıñırnı da aşmağan, keçmegen manasında. Tevhid añlayışında sıñır nasıl aşılır, nasıl keçilir ve nasıl yañlışlıqlarğa dalmaq mümkündür ya da keçmişte musulmanlar nasıl bir yañlışlıqqa dalğandırlar ve bunıñ bir aks-sedası deyik, bir otrajeniyesi bu künümizde de bar, şu şekilde. Tarihten bizlerge şu tevhid meselesinde, Allahnıñ birligi meselesinde ya da Allah añlayışı meselesinde tecsim ve teşbih degen bir añlayışta olğan bir añlayış kelip çıqqandır. Bu da şu demektir, Allahu Taalânı doğru añlamaq içün, doğru qabul etmek içün yahşı bir niyetnen esasında yolğa çıqılğandır, amma Allahu Taalânıñ Allahu Taalânı añlamağa tırışqanda, oña insandaki bazı vasflar nisbet etilgendir, yani berilgendir. Meselâ, Quran-ı Kerimde öyle bazı ayetler bardır, olarğa müteşabih ayetler dep aytıla, yani manası böyle açıq olmağan ve farqlı, birden ziyade manağa kelmesi mümkün olğan ayetler. Meselâ, Allahnıñ Yedullahi fevqal cemaa, meselâ, Allahnıñ eli dep tercüme etile, cemaatnıñ yanındadır. İşte anda bu el ya da qol sözü, bu ne manağa kele Allahnıñ qolu degen mesele, ya da Allahu Teala arşqa istiva etti, istiva demek farqlı manalarğa kele, yükselmek, akimiyetni qurmaq, oturmaq ve ilâhre, arapça kelime olaraq luğatlarda bir altı-yedi manağa kele o, arş demek kürsü demek işte, şu Kürsü, bir qıralnıñ, padişanıñ oturdığı yer. Allahu Teala o kürsüge yükseldi ya da oturdı depmi añlaycaqmız ya da nasıl añlaycaqmız degen öyle farqlı sualler meydanğa kelgen ve bazı musulmanlar musulmanlar da onı doğrudan doğru añlamaqtan ğayrı, işte, insanğa oşatıp añlatqanlar. Bütün problema mında. Biz buña teşbih dep aytamız, islam alimleri o şekilde ayta ve islam tarihında öyle bir gruppa meydanğa kelgen, bu, bu kibi ayetlerni, bu kibi ayetlerni, Allahu Teala aqqında, meselâ, bir qol, ya da bir oturdı, ya da yaqlaştı, ya da yöneldi, ya da külümsiredi kibi, ya da Allahu Teala baqtı, kördi kibi böyle vasıflandırmalarnı Allahqa, insanğa oşatıp añlağanlar. Onıñ içün buña Allahnı insanlarğa oşatqanlar fırqası dep aytıla ve bu, elbette ki, yañlıştır. Yani, Allahnı doğru añlayıq, Quran-ı Kerimde aytılğanı dayın añlayıq degende insanlar, maalesef, aşırılıqqa kite, saptırıp ala. Bu, bir tarafı. Men sizge şu farqnı da añlatayım, bizim keçmişimiz, yani selef alimlerimiz dep aytqanımız, bu Peyğamber Efendimizniñ vaqtında yaşağan sahabe efendilerimiz, tabiun efendilerimiz, olarnıñ añlayışı şu şekilde edi o vaqıt. Meselâ, Quran-ı Kerimde İnnallâhe alel arşi istevâ, Allahu Tealâ arşqa istiva etti ayeti bar, buña inanmaq vacip, bunıñ aqqında fikir yürsetmek bid'attır, mümkün degildir. Bu tercüme bile etilmez yani, tercüme etilmez. Allah arşqa istiva etti, bu şekilde bıraqılır. Yani qarıştırılmaz, sual soralmaz, tercüme etilmez, interpretatsiya, tolkovaniye yapılmaz. Yani insanğa oşay, Allahqa oş, bilmem başqasına oşay ve ilâhre öyle ya da qol dep tercüme etilmez, çünki qol degende insannıñ aqlına bildigi qol kele. O vaqıt bir insannen Allah arasında bir assotsiatsiya meydanğa. kele insannıñ zeininde, ister-istemez. İşte bundan qaçınmaq içün, bundan qaçınmaq içün, eskiden bu ilk nesil musulmanlar bu aqta bir interpretatsiya yapmaz ediler. İşte selefi dedigimiz añlayış bu demektir. Tamammı? Olğanı dayın kelimeni bıraqmaq ve iç aqıl-fikir yürsetmemek. Daa soñraki Ehl-i Sünnet vel-Cemaat alimleri bazı tış faktorlar sebebinden, işte, filosofiya kelgendir, bilmem, İrandan bazı añlayışlar kelgendir ve ilâhre, ve ilâhre, İslam dininiñ Allah tasavvurını doğru añlatmaq içün bazı añlatuvlarğa kitkendirler, o da ayrı bir mevzu. Endi bunlarğa qarşı, işte bu Allahnıñ sıfatlarını insanlarğa oşatıp añlağan ve añlatqan musulmanlardan bir gruppağa qarşı oppozitsiya olaraq başqa bir gruppada Allahu Taalânıñ sıfatlarını yoq dep sayalar. Yoq dep sayalar. Meselâ, irade kibi sıfatları. Biz, siz bilirsiñiz, Allahu Taalânıñ 12 dane sıfatı bardır. Belkim, qısmet olsa, vaqıt olsa, o, bu mevzu aqqında da bir-eki bir şeyler añlatırmız. Amma, işte, Mu'tazile degen bir gruppa bardır, kitaplardan baqa bilesiñiz, olar, işte, Allahu Taalânı oña yaraşmağan bütün sıfatlardan, yani, temizlemek içün, Allahu Taalânı özlerine köre yükseltmege tırışalar, O birdir ve iç bir şeyge oşamaz demege isteyler, amma Quran-ı Kerimde Allah özü içün aytqan sıfatlarnı da yoq dep sayalar. Buña da ta'til, iptal etmek, dep aytıla ve bu gruppağa mutezile dep aytıla. Ve bu da, elbette ki, bir başqa yañlışlıq. Köresiz, eki dane kraynost bar. Allahu Taalânıñ bir sıfatları bardır, bir sıfatları bardır. Allahu Taalânıñ bu sıfatlarını ya bir tarihte belli bir vaziyette bir grup insan insanğa oşatqandır, bu yañlış. Allahu Teala iç bir kimsege, iç bir şeyge oşamaz, Quran-ı Kerimde ayet bardır bunnen alâqalı. Bir gruppa insan da bu sıfatlarnı qabul etmez, yoq dep sayar, Allahu Tealânıñ birligini böyle absolütno, absolütnıy, ter-temiz bir şekilge ketirme niyetinen. Ekisi de kraynosttir, ekisinden de biz saqınmaq kerekmiz. Ehl-i sünnet vel-cemaat olaraq bizim añlayışımız, işte men daa evvel aytqanım dayın, bu meselede laf yoq. Allahu Taalânıñ Quran-ı Kerimde aytqanı bütün sıfatlarnı biz olğanı dayın qabul etemiz. Demek ki, bir netice çıqaramız bütün aytqanlarımızğa ve şöyle deymiz ki, Allahu Taalânıñ tek yaratıcı olaraq qabul etmek, bu bir, bu uluhiyet tevhididir ya da rububiyet tevhididir. Ondan ğayrı, Allahu Taalânı ibadetke lâyıq tek Tañrı olaraq qabul etip, oña ibadet etmek, bu da ameliy tevhid dep aytıla. Büyük şirk, bunıñ büyük şirk dep aytılğanı, işte bu Allahtan ğayrı bir kimseniñ ögünde egilmek, medet ummaq, yardım beklemek, dua, şifa, rızıq istemek, buña büyük şirk dep aytıla. Gizli şirk de dep, bir işni yapqanda Allah rizası içün degil de, kösteriş, insanlar maqtasınlar dep bir işni yapmaq. Bunıñnen alâqalı hadis-i şerifni de oqudıq. Ondan da ğayrı dedik ki, tevhid, Allahnıñ birligi añlayışında ve Allah tasavvurımızda aşırılıqlardan, kraynostlerden saqınmaq kerekmiz. Allahu Taalânı insanlarğa oşatmaq ya da biz sıñırlı olğan yaratıqlarğa mahsus bazı hususiyetlerni Allahu Taalâğa bermek doğru olmaz. Allahu Taalâ köktedir, bilmem kürsüde oturadır, qolu bardır ve ilâhre, ve ilâhre demek, bu Ehl-i Sünnet vel-Cemaat degen añlayışqa zıttır. Allahu Taalânı böyle bütün sıfatlardan temizlemek niyetinen de areket etken bir başqa gruppağa da Mutezile gruppası dep ayttıq. Bu da yañlıştır. Allahu Taalânıñ Quran-ı Kerimde. aytqan, keçken özü aqqındaki sıfatlarnı, osobennostlerni, atributlarnı yoq dep saymaq yañlıştır. Ehl-i sünnet vel-cemaat dedigimiz ve Peyğamberimiz ve sahabe efendilerimizniñ añlayışına tayanğan ve dört mezhebin de, yani Hanefi, Şafi, Maliki ve Hanbeli bütün mezhep imamlarınıñ de bu üzerinde olduqları yol şu ki, Quran-ı Kerimde Allahu Teala özüni nasıl tanıtqan olsa, biz o şekilde tanıymız. Allahu Teala özüni nasıl vasıflandırğan olsa, biz bütün Allahu Tealanıñ vasıflarını qabul etemiz ve müteşabbih, böyle añlaşılması küç olğan Allahu Teala, meselâ, kökke yükseldi ya da yaqlaştı ve ilâhre kibi böyle farqlı manalardaki ayetlerni selef, keçmiş alimlerimiz yorum yapmadan, yani tercüme etmeden, aqıl-fikir yürsetmeden qabul etkendirler. Onı, manasını Allah bile. Biz Allah degen olsa, aqiqattır, qabul etemiz, amma interpretatsiya, tolkovaniye, mümkün degil, çünki biz bunıñ aqiqatını bilip olamaymız, degendirler ve noqta qoyğandırlar. Bizim de pozitsiyamız bu şekildedir. Bu şekilde olması doğrudır. İnşallah, kelecek vaazda daha bu biz Qırımda qırımtatar halqı ya da Qırım musulmanları içinde bu tevhid añlayışına zıt olğan bir-eki areketler bar, onlar aqqında da bir-eki bir şeyler aytmaq ister edim. İnşallah, devam etermiz daa. Allahu Teala epiñizden razı olsun, cumañız hayırlı mubarek olsun. Allahumma salli ala seyyidina Muhammed.